Hoi anō rā e te iwi, kia haere tonu ā tātou kaupapa i te rā nei, i ia wiki he para kapurangi, he putunga pātara hoki, e heipū ake ana i waho ake i Te Kura Kaupapa Māori o Manurewa. Ināianei kua puta te whakatau a te tumuaki o te kura, kua tae mai te wā me aukati atu i te hunga inu waipiro i te rohe e tata ana ki tō rātou kura. Inā hoki tā rātou tono ki te kaunihera ā-rohe kia whakatūria he taiapa hei ārai atu i te hunga nanakia nei. E pai ana te āhua o te kura i tēnei rā, ēngari rite tonu ngā mahi whakapaipai rāpihi i a Mane. Ka inumia e wētahi nanakia ā rātou waipiro ki konei, kātahi ka wāwāhi wā rātou pātara ki runga i te wāhi whakataunga o tō mātou waka. I wish they'd have a bit more respect for our tamariki anyway, if not for our kaiako wakas as well, you know, their vehicles that come in every morning, flat tyres. Inā kua hōhā te kura i te kohikohi i ngā rāpihi, pēnā ki ngā kopi pēpi a ētahi atu, kua akiaki rātou ki te kaunihera ā-rohe kia whakatūhia he taiapa. I mua noa atu i hiahia mātou ki te whakatū he taiapa, ana i runga i te pōhēhē nō rātou kē tērā, ko rātou hoki te tapatapahina otaota. Engari nō nāianei, kua huri rātou ki te kī mai, nā te tāhuhu kē tērā. Engari, e ai ki ngā whakapae a te kura, he kaupapa noa atu kei te tō mai i te hunga whiuwhiu rāpihi ki konei. Kāre he kāinga, he wāhi e āhei, āheitia rātou ki te inu, ō rānei ko nā tānata karekau i te hiahia inu i te taha o ētahi atu i nā wāhi hokohoko inu. Ki te kore te Kaunihera, te Tāhuhu o te Mātauranga rānei e aro mai ki tā rātou tono kia taiapahia te kura, ka kore e ea ngā tohutohu ki ngā tamariki mō te tiaki i te taiao. Mōhio te ao katoa ko Papatuanuku tērā e tūkinohia rā. Engari i konei ake ko te hau kē mai o nā tamariki ki roto i te kura, ko te wāhi kē mō rātou, te taiao o nā tamariki. A tōna wā ka taki hui te kura me te tāhuhu kia ea ta rātou nawe. Raiha Johns, Te Karere.